Il faut être toujours ivre, tout est là, c'est l'unique question. Pour ne pas sortir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu, à votre guise, mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle. Demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront. Il est l'heure de s'enivrer. Pour n'être pas les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous, enivrez-vous sans cesse, de vin, de poésie ou de vertu, à votre guise. Nouvelle en miniature, conte fantastique en abrégé à la manière d'Edgar Poe, scène de rue peinte sur le vif, dialogue allégorique quand ce n'est pas de simples rêveries. Les 50 petits poèmes en prose, d'après leur titre, sont autant de fragments de la vie moderne, de reflets de la fréquentation des villes énormes, d'éclats du miroir qui, dans les romans, renvoient à la réalité. Ce sont tout simplement des fenêtres où vit la vie, rêve la vie, souffre la vie. Le faux de Vénus montre un bouffon triste au milieu de la nature qui jouit d'elle-même de n'être pas aimée et qui aime la beauté accoudée au pied d'une Vénus en marbre. Quelle admirable journée! Le vaste parc se pâme sous l'œil brûlant du soleil, comme la jeunesse sous la domination de l'amour. L'extase universelle des choses ne s'exprime par aucun bruit. Les eaux, elles-mêmes, sont comme endormies. Bien différente des fêtes humaines, c'est ici une orgie silencieuse. On dirait qu'une lumière toujours croissante fait de plus en plus étinceler les objets, que les fleurs excitées brûlent du désir de rivaliser avec l'azur du ciel par l'énergie de leurs couleurs, et que la chaleur, rendant visibles les parfums, les fait monter vers l'astre comme des fumées. Cependant, dans cette jouissance universelle, j'ai aperçu un être affligé. Au pied d'une colossale Vénus, un de ces fous artificiels, un de ces bouffons volontaires chargés de faire rire les rois quand le remords ou l'ennui les obsède, affublé d'un costume éclatant et ridicule, coiffé de cornes et de sonnettes, tout ramassé contre le piédestal, lève les yeux pleins de larmes vers l'immortelle déesse. Et ses yeux disent: je suis le dernier et le plus solitaire des humains, privé d'amour et d'amitié, et bien inférieur à cela au plus imparfait des animaux. Cependant, je suis fait, moi aussi, pour comprendre et sentir l'immortelle beauté. Ah, déesse, ayez pitié de ma tristesse et de mon délire. Mais l'implacable Vénus regarde au loin je ne sais quoi avec ses yeux de marbre. Le Paris de Baudelaire n'est pas celui des beaux quartiers, le Paris aristocratique de Balzac, ni le Paris révolutionnaire de Hugo. Il va des taudis aux maisons de prostitution et aux hôpitaux peuplés de créatures vides et dolentes, ombres d'elles-mêmes, mendiants, filles, ratées et débauchées, rogées de souffrances et de vices, poursuivis par des rêves d'évasion. Celui qui regarde du dehors à travers une fenêtre ouverte ne voit jamais autant de choses que celui qui regarde une fenêtre fermée. Il n'est pas d'objet plus profond, plus mystérieux, plus fécond,
plus ténébreux, plus éblouissant qu'une fenêtre éclairée d'une chandelle. Ce qu'on peut voir au soleil est toujours moins intéressant que ce qui se passe derrière une vitre. De ce trou noir où lumineux vit la vie, rêve la vie, souffre la vie. Par-delà des vagues de toit, j'aperçois une femme, mûre, ridée déjà, pauvre, toujours penchée sur quelque chose et qui ne sort jamais. Avec son visage, avec son vêtement, avec son geste, avec presque rien, j'ai refait l'histoire de cette femme, ou plutôt sa légende, et quelquefois je me la raconte à moi-même en pleurant. Si ce était un pauvre vieux homme, j'aurais refait la sienne tout aussi aisément, et je me couche fier d'avoir vécu et souffert dans d'autres que moi-même. Peut-être, me direz-vous, es-tu sûr que cette légende soit la vraie? Qu'importe ce que peut être la réalité placée hors de moi, si elle m'a aidé à vivre, à sentir que je suis et à ce que je suis. Le poète est d'ailleurs plus solitaire que tout autre homme. Il craint de toujours rester incompris lorsqu'il jette un coup d'œil sur sa vie et qu'il voit que toutes ses attaches avec le monde sont brisées. L'étranger, c'est Baudelaire lui-même, brouillé avec sa famille et ses amis, sans argent et sans patrie. Sous le décousu apparent, où tout est à la fois tête et queue, s'entrecroisent d'un poème à l'autre d'innombrables rapports et se tissent des réseaux jusqu'à produire cette atmosphère unique entre toutes, lourde et étrange, qui est déjà celle des fleurs du mal. Mais plus que d'aspirations exotiques et de femmes ensorcelantes, il s'agit ici des pauvres, des saltimbanques, des veuves, des vieilles, des enfants misérables qui hantent le recueil, rebut méprisé de la société, comme le poète en marge d'un monde qu'il est et qui le repousse. Qui aimes-tu le mieux, homme énigmatique? Dis, ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère. Tes amis? Vous vous servez là d'une parole dont le sens m'est resté jusqu'à ce jour inconnu. Ta patrie, j'ignore sous quelle latitude elle est située. La beauté, je l'aimerais volontiers, déesse et immortelle. L'or, je le hais, comme vous haïssez Dieu. Et qu'aimes-tu donc, extraordinaire étranger? J'aime les nuages qui passent là-bas, les merveilleux nuages.